Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Раҫҫей спартакиадин тапхӑрӗ иртет. Кунта тӗрлӗ регионти штангистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Юман, йӑмра, хӑмла е салтак тӳмми. Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсен тӑван кӗтесӗн символне суйлаҫҫӗ. Турхан сӑнӗсем тӗрлӗ регионти художниксен картинисенче. Патӑрьелӗнче Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ пленэр пырать. Хирте комбайн сасси илтӗнме пуҫларӗ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал вырмана пӗрремӗш тухрӗҫ. Чи малтан ҫак ӗҫе Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн Чӑваш Енри ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ пуҫӑнчӗ. Хальлӗхе вӗсем 28 гектар ҫинче кӗрхи тулӑ ҫапса илнӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Чылай чухне ӑнса ҫитӗннӗскере ҫийӗнче вырса ҫапайманнипе 20-30 проценчӗ хирте выртса юлать. Ҫӗрпӳсем те ҫак йывӑрлӑхран тухма тӗрлӗ ҫул шыранӑ. Вӗсем Краснодар тӑрӑхӗнчен ҫирӗме яхӑн сорт ир пулакан тулӑ кӳрсе килнӗ. Вӗсенчен Юмпа Зимница сортсем пирӗн республикӑра ӑнӑҫлӑ ӳсеҫҫӗ-мӗн. Тулӑ тухӑҫӗпе ҫеҫ мар, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Юмпапа Зимница сортсенчен пӗҫернӗ ҫӑкӑр кӑпӑшка та тутлӑ пулать. Сарӑ ылтӑн пуянлӑх хуҫалӑхра ӗҫлекенсене те савӑнтарать. Ҫӑкӑр хакӗ тыр-пула ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ пухса илнинчен килет теҫҫӗ вӗсем. Хальлӗхе вырма вӑхӑтӗнче йывӑрлӑхсем ҫук-мӗн. Пачах ҫумӑр ҫуманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫӗр ытла типсе кайнӑ. Шупашкар ГЭСне мӗншӗн ҫӗклемелле? Кун пирки Чулхулара калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Атӑлӑн тури енче тӑватӑ ГЭС вырнаҫнӑ: Углич, Рыбинск, Чулхула тата Шупашкар шыв управӗсем. Углич ГЭСне юлашки эрнере пӗр ҫеккунтра 30-40 куб шыв килсе тӑнӑ, Рыбинскрине 260-350 куб. Карап ҫӳревне йӗркелеме вара 1000 ытла пулмалла. Ҫакӑ йӑлтах кӑҫал ейӳ тапхӑрӗ хӑвӑрт иртсе кайнипе тата ҫумӑрсем сахал пулнипе ҫыхӑннӑ. Кун пек йывӑр лару-тӑру юлашки хут 1979 ҫулта пулнӑ. Атӑл шӑпах ҫумӑрсемпе тата ҫурхи шывсемпе тулать. Пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ ҫеҫ ҫӗр айӗнчи шывсем. ГЭС специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫул типӗ пулни тепӗр ҫулта йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать. Пӗр ҫул ейӳ хӑвӑрт иртсен ҫитес ҫул вӑл вӑйлӑ килнине асӑрханӑ. Эппин, тепӗр ҫул Атӑл хӗрринчи ялсемпе хуласене шыв илес хӑрушлӑх ӳсет. Паян Атӑлӑн тури енчи ГЭСсен ӗҫне йӗркелесе пыма, навигацие тытса тӑма Рыбинскри шыв управӗпе усӑ курма тивет. Калӑпӑр, утӑ уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен шыв управӗ 900 куб таран шыв пӑрахать. Ҫапла майпа 2 метр ытларах тарӑнӑшлӑ карапсем те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен вара йӗрке улшӑнать. Пӗр вӑхӑт шыва 2 метртан тарӑнрах путакан карапсем ҫӳреме пултарӗҫ, тепӗр вӑхӑт чылай пӗчӗкреххисем. Рыбинскри шыв управӗ ҫапла майпа типсе юлнӑран туллин ӗҫлеймест. Унсӑр пуҫне карапсен те вӑрах кӗтме тивет. Паян Шупашкар ГЭСӗ ҫак улшӑнусене ниепле те витӗм кӳреймест. Вӑл 63 метр тарӑнӑш. Ку проектпа пӑхнинчен сахалрах. Шыва 68 метр таран ҫӗклесен вара Раҫҫейӗн Европа пайӗнчи шыв тытӑмне йӗркене кӗртме пулӗччӗ. Ун чухне Атӑл тӑрӑх ҫу вӑхӑтӗнче кирек хӑш уйӑхра та шыва 4 метра путакан карапсем ҫӳреме пултарӗҫ. ГЭСри шыва та пӑрахма тивмӗ. Карапсен ҫулӗ ҫичӗ ҫухрӑма кӗскелсе 326 ҫухрӑмпа танлашӗ. ГЭС пӗлтерӗшӗ ҫуркунне ейӳ вӑхӑтӗнче те ҫав тери пысӑк. Вӑл юхӑма йӗркелесе ялсемпе хуласене шыв илесрен упрать. Шупашкарти ГЭСа ҫӗклесен шыв управӗнче 5 кубла ҫухрӑм шыв калӑпӑшӗ ӳсет. Ку ҫуркунне шыва тытса тӑма, ҫулла вара ӑна кӑларса тӗрлӗ объектсене ҫут ҫанталӑк ресурсӗпе тивӗҫтерме май парать. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика. Атӑл леш айккинчи поселоксенче пурӑнакансем больница, ача сачӗ кирлӗ теҫҫӗ. Влаҫ органӗсем вара халӑха пӗчӗк предприятисем уҫса ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Атӑл леш айккипе аталантармалли майсене республика тата Шупашкар пуҫлӑхӗсем вырӑнти халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Атӑл леш айккине аталантарма хула, республика сахал мар укҫа тӑкаклать. Кӑҫал ҫулсене юсанӑ, спорт лапамӗ тунӑ. Ҫакӑ йӑлтах кунти пурнӑҫа лайӑхлатма тивӗҫ. Поселоксем пурӑнакансемшӗн те, канакансемшӗн те меллӗрех халӗ. Апла пулин те ҫитменлӗхсем те пур-ха. Октябрьскинчи халӑха ытларах аптекӑпа больница ҫукки пӑшӑрхантарать. Сосновкӑра нумаях пулмасть ҫӗнӗ вӑй лапамӗ хута кайнӑ. Анчах кунта ача сачӗ уҫмалла. Киввине иртнӗ ӗмӗрти 50-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Лавккасенче пулнӑ май республикӑра туса кӑларнӑ продукци сахаллипе кӑмӑлсӑр юлчӗ Михаил Игнатьев. Апат-ҫимӗҫ ҫурри таран хамӑрӑн пулма тивӗҫ терӗ. Кунта вара 10% патнелле ҫеҫ. Атӑл леш айккинче ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ҫавӑнпа та пушар хӑрушсӑрлӑхӗ чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. 2010-мӗш ҫулхи инкек урӑх пулмалла мар. Ун чухне ҫунӑ лаптӑксене халӗ те хунавсем лартса пӗтермен-ха. Кӑҫал лартнисенчен пысӑк пайӗ вара типӗ ҫанталӑк пулнӑран чӗрӗлмеҫҫӗ. Паян Атӑл леш айккинче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ Шупашкара ӗҫе ҫӳрет. Михаил Игнатьев Атӑл леш енне аталантарас ӗҫе патшалӑхӑн ҫеҫ мар, бизнесӑн та хӑйӗн тӳпине хывмаллине каларӗ. Ҫавӑнпа та паянхи куна вӑрмантан мӗн тума пулать, мӗнле изделисем, паянхи куна ҫынсем илекен изделисем, ҫав япаласене предпринимательсем урлӑ ӗҫсем йӗркелесе ярса, производствӑсем йӗркелесе ярса пирӗн рынока тӑратмалла. Мӗншӗн тесессӗн эпир паянхи куна Шупашкар хулине илетпӗр пулсассӑн хваттер нумай тӑватпӑр, ытти районсенче те нумай япаласем пирӗн илсе килнисем. Эпир ӑна хамӑр патӑрта тума пултаратпӑр пулсассӑн хамӑр патӑрта тумалла. Ӗҫ вырӑнсем ҫӗннисем пулаҫҫӗ, ӗҫ укҫи урӑхла шайра илме пултараҫҫӗ. Атӑл леш айккинчи поселоксенче пурӑнакансем ҫул укҫи хаклипе кӑмӑлсӑр. Вӗсем Шупашкар территорийӗнче пурӑнаҫҫӗ пулин те автобуссенчи хак хуларинчен чылай ытларах. Кун пирки вӗсем республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева пӗлтерчӗҫ. Паян лару-тӑрӑва Чӑвашавтотранс предприятире уҫӑмлатрӗҫ. Евгений Мореплавцев каланӑ тӑрӑх, ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем ҫӑмӑллӑхлӑ ҫул ҫӳрев билечӗ туянсан вӑл 600 тенкӗ тӑрать. Атӑл леш айккинче пурӑнакансем те ҫӑмӑллӑхлӑ билет туянма пултараҫҫӗ. Ҫакна валли вӗсен пӗрлехи транспорт картти оператор патне каймалла ҫеҫ. Унта Атӑл леш айккинче пурӑннине паспорт кӑтартса ӗнентермелле. Вӗсемшӗн ҫул ҫӳрев хакӗ 20 тенкӗ пулӗ. Ытти укҫана хула бюджетӗнчен саплаштараҫҫӗ. Ҫулталӑкне 5 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ыттисен вара Атӑл леш айккине предприяти палӑртнӑ хакпа ҫӳреме тивет. Воробьев композиторсен урамне юсанӑ май паянтан ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫак урама Ярославль урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Карл Маркс урамӗ таран хупӗҫ. Кунта троллейбуссене, хула автобусӗсене тата ҫул юсакан транспорта ҫеҫ кӗртӗҫ. 37-мӗш, 42-мӗш, 48-мӗш, 51-ре, 52-мӗш, 62, 63-мӗш маршруткӑсем Калинин урамӗпе, Шупашкар кӳлемӗшӗн дамбипе, Константин Иванов водопровод тата Мускав урамӗпе ҫӳрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкара ҫӳрекен 101-ре С, 101-ре Э, 331-ре, 332, 333, 334-мӗш автобуссем те ҫак ҫулпа иртӗҫ. 232-мӗш автобус Калинин, Ярославль, Дзержинский, Карл Маркс урамӗсемпе кайӗ. Миграци службин коллеги ларӑвӗнче кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Украинӑра куҫса килекенсем нумайланнипе вӗсене республикӑра малашне мӗнлерех пулӑшу парасси пирки калаҫрӗҫ. Миграци службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, 150 ҫынна яхӑн пирӗн патра вӑхӑтлӑха вырнаҫтарма ыйтнӑ. Вӗсенчен ҫурри документсем тунӑ ӗнтӗ, Раҫҫейре саккунлӑ майпа пурӑнать. Управлени ертӳҫи Виталий Чернечкин палӑртнӑ тӑрӑх, документсемпе ӗҫлени ҫителӗксӗр, информаципе вӑхӑтлӑ тивӗҫтермелле. Вӑтам Азирен килекенсем пирӗн ҫӗршывра пурӑнмалли ҫӑмӑл меслет тупни ҫинчен те каласа пачӗҫ. Вӗсем кунти хӗрсемпе суя ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Кӗҫех миграци службин полномочийӗсене ӳстермелле. Ун чухне унашкал тӗслӗхсене тупса палӑртма тата айӑплисене явап тыттарма ҫӑмӑлрах пулӗ. Тепӗр ҫултан Таджикистанра пурӑнакансем чикӗ леш енчи паспортпа ҫеҫ килме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ йышши электронлӑ паспорт илес шухӑшлисем вара 2016 ҫулччен кӗтмелле пулӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсем Раҫҫейри виҫҫӗмӗш ҫуллахи спартакиадӑра тупӑшаҫҫӗ. Вӑл спортӑн 43 тӗсӗпе иртет. Йывӑр атлетикӑпа тупӑшакансем Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн ҫӗнӗ манежӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн республикӑра йывӑр атлетика 60 ҫул каялла аталанма тытӑннӑ. Сӑмах май, 2009, 2012 ҫулсенчи Олимп тапхӑрӗнче Раҫҫей спорт министерстви Чӑваш Енри спортӑн чи пӗлтерӗшлӗ тӗсӗсен йышне йывӑр атлетикӑна кӗртнӗ. Чӑваш атлечӗсем ҫулсерен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗнипе чикӗ леш енчи ӑмӑртусенче ҫӗршывӑн чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленипе ҫыхӑннӑ ку. Йывӑр атлетикӑна юратакансен ӑмӑртӑвне Чӑваш Республикинче ирттерни те ӑнсӑртран мар. Чӑваш Ене Раҫҫейри 27. 27 регионтан чылай спортсменсем килсе ҫитнӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулӗнче ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене 15-е яхӑн виҫе категорийӗнче палӑртӗҫ. Ҫак тупӑшура Чӑваш Ен чысне Павел Портнов хӳтӗлет. Ӑмӑрту пуҫламӑшӗнче вӑл лайӑх кӑтартупа савӑнтарнӑ. Ҫавӑнпа та финала хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ та ӗнтӗ. 77 килограмлисен хушшинче каччӑ ыран вӑй виҫӗ. Чӑваш хӗрӗ Александра Козлова спортсменка вара спартакиадӑна хутшӑнмӗ. Халӗ вӑл Корейӑра ҫамрӑксен хушшинче иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнма хатӗрленет. Патӑрьелӗнчи Турхан ялӗнче тӗнчипе паллӑ ӳнерҫӗсем, пултаруллӑ ҫамрӑксем кӑҫал саккӑрмӗш хут пленэра пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑна ҫак тӑрӑхра ҫуралнӑ Алексей Кокель художник ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ. Харьков, Тутарстан, Ярославль, Кемерово, Саранск. Пленэра художниксем хӑш хуласемпе регионсенчен килнине шутласа пӗтерме те ҫук. Пурне те вӗсене ҫулсерен Турханта иртекен пысӑк ҫак ӳнер уявӗ туслаштарнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем хаваслансах уҫӑ сывлӑшра хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Тараватлӑ ял халӑхӗ, ҫуртсем, вут-пуленккесем хӑйсен ӗҫӗнче йӑлтах сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Малашне ҫак пленэра скульпторсене те хутшӑнтарма палӑртнӑ. Ун чухне, тен, Алексей Афанасьевича халалланӑ палӑк Шупашкар урамне те илемлетме пултарӗ. Карина Родионова та кунти сывлӑшпа сывласа ӳснӗ. Ачаранпах Турхана килнӗ художниксен хушшинче пулнӑ вӑл. Украина чӗлхине те кунтах вӗреннӗ. Шановні наші друзі, ми щиро вітаємо вас на нашій чувашській землі, на батьківщині великого Кокеля. Нехай дружба між українцями та чувашами міцніє за кожним роком. Ласкаво просимо. Ҫав курав ятне патӑмӑр Туслӑх асамат кӗперӗ. Виҫ чӗлхепе Туслӑх асамат кӗперӗ, Радуга дружбы, друж, Веселка дружби украинла. Пленэр утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура вӗҫленет. Унти ӳкерчӗксемпе ҫурла, авӑн уйӑхӗсенче тӗрлӗ кану ҫуртӗнче, Турханта, Чӑваш патшалӑх университечӗн Алексей Кокель ячӗллӗ музейра паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Шоклев, Республика. Кӗҫех Крымра Раҫҫей аллейине лартма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе кашни регион хӑйӗн тӑрӑхӗнчи ӳсен-тӑрана е йывӑҫа суйламалла. Кострома тӑрӑхӗнче пурӑнакансем чӑрӑш, Владимир облаҫӗнче чие, Чулхулара шур ҫырли. Аҫтӑрханра хӑва хальлӗхе мала тухнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑшӗшӗн сасӑлаҫҫӗ-ха? Ун пирки эпир Етӗрне районӗнче пурӑнакансенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Эпӗ ӗнтӗ ҫак таврара пурӑннӑ май Ачак ҫӗршывӗ питӗ ҫырмапа питӗ пуян пулнӑ малтанхи вӑхӑтра. Ҫырма-ҫатраллӑ ҫӗршыв пулнӑ. Юхан шыв Выла хӗрри те калӑпӑр, унта ҫыранланса кайнӑ вӗсем. Ҫавна май Аркадий Павлович Айдак ҫине тӑнипе йӑмра питӗ нумай лартнӑ йӑмра йывӑҫҫи тата ҫӳҫе йывӑҫҫи, хӑва Выла хӗррипе, Выла шывӗ хӗррипе. Ҫырма-ҫатра та ҫав йывӑҫсем питӗ нумай упраса хӑварнӑ. Ҫӗр пичӗ ҫав таранччен илемленнӗ, питӗ йӗркеллӗ тытса пыраҫҫӗ. Сип-симӗс, ем-ешӗл. Эпӗ йӑмра йывӑҫҫине шутсӑр кӑмӑллатӑп. Ман шутпа, ку тӑрӑхри вырӑнта ӳсен-тӑрансенчен чи кирли вӑл хӑмла. Пирӗн авалтанах ҫак хӑмлапа Пирӗн мӗн республики параҫҫӗ шанчӗ те паллӑ Аркадий Павлович Айдак хӑмла ӳстерсе ҫитӗнтернӗ пӗтӗм колхоз территорийӗнче. Нумай ялта хӑмла плантацисем пулнӑ. Паян кун та вӗсем ешерсе лараҫ, пуянлӑх параҫ пирӗн вырӑнти вӗсен пахалӑхӗ, вӗсен оборочӗпе туса колхоз вӑхӑтра сахал мар пуйнӑ. Халь паянхи кунта тытӑнса тӑрать. Севастополь пирки калас пулсассӑн ӗнтӗ вӑл пирӗн Крым. Эп унта хам пулса курман. Ну, сӑнӳкерчӗксенче курса, телевизор ҫинче курнӑ тӑрӑх мана яланах чуна илет вӗсен колонновидный тополӗсем. Ҫӳллӗ те яштак, ҫав тери хитре курӑнаҫҫӗ, тӳпене туртӑнаҫҫӗ. Енчен те Раҫҫей аллейи пулас пулсассӑн, каждый регион хӑйӗн ӳсен-тӑранне лартас пулсан, Чи тӗпрен ӗнтӗ эп мӗн калӑп, чӑваш юманне мӗн ҫитӗ? Пире юмантан ытла мӗн унта кӑтартӗ? Ман шутпа ҫак аллейӑра чӑвашсен ячӗпе ҫирӗп тӗпрен юман пулмалла. Ман шутпа ҫав парка ҫак ӳсен-тӑрансенчен е хӑмла, мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш халӑхӗ ӗмӗртенпе ӗлӗкренпе хӑмларан сӑра туса ӗҫнӗ, мӗншӗн тесессӗн сӑра вӑл питӗ ритуаллӑ ритуаллӑ шӗвек пулнӑ. Е. Ну, мӗнле калас? Тата мӗнле? Ну, ромашка, конечно, тоже хитре кӑтартма пултарать вӑл аллейӑна. Ну, ман шутпа, скорее всего, вӑл хӑмла пулма пултарать. Мӗншӗн тесен хӑмла питӗ симӗс ӳсен-тӑран, хитре ӳсет, таврана питӗ илем кӳме пултаракан ӳсен-тӑран. Сасӑлав вӗҫленмен-ха. Эсир те Аллея России пӑнчӑ РФ сайта кӗрсе хӑвӑра килӗшнӗ ӳсен-тӑраншӑн сассӑра пама пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.